Om Swastiastu. Majeng ring pangénter acara, titiang matur suksema antuk galah sané katiba ring padéwékan titiang. Para pamiarsa pamekas para yowana sané tresna sihin titiang. Wiakti angayu bagia pisan manah titiang. Polih galah sakadi mangkin, ngaturin Ida Dané sareng sami antuk pidarta titiang sané mamurda Partisipasi para yowana sajeroning ngrajegang basa Bali. Sakéwanten ampura. Boya sangkaning manah langgiana titiang purun ngadeg iriki. Nanging wantah madasar manah suci, titiang prasangga ngaturang amatra. Dumugi wénten pikenohnyané pamekas majeng ring para yowana semeton titiang sareng sami. Ida dané para pamiarsa sané dahat kusumayang titiang. Basa Bali, silih tunggil tetamian utawi warisan saking leluhur Bali, leluhur iraga sareng sami. Santukan asapunika, basa Bali puniki dados pangéling iraga pinaka jadma Bali. Basa Bali pinaka sarana sané dados pangajeg tur panglimbak budaya Bali. Punika taler pinaka pamikukuh paiketan iraga sareng jadma tiosan. Iraga sareng sami sampun pawikan. Basa Bali sané manggihin ring Bali madué tingkat-tingkatan basa. Tingkat-tingkatan basa Bali wénten sané marupa basa Bali mider, basa Bali kasar, basa Bali andap, taler wénten sané kasorohang basa Bali alus. Basa Bali alus puniki kabagi malih dados petang soroh, inggih punika alus singgih, alus sor, alus madya, miwah alus mider. Tingkat-tingkatan basa Bali ring Bali kabaos pinaka sor singgih basa Bali. Nanging, sangkaning ius globalisasi, budaya ngraos nganutin sor singgih basa Bali sampun sayan ical. Pamekasnyané ring para yowana Bali. Para yowana mangkin sampun kena ius globalisasi sané ngawinang para yowanané seneng pisan nulat niru budaya lian, nanging nglaliang budaya padidi. Sinalih tunggil budaya mabasa Bali. Indayang cingakin ring para jana. Mangkin akéhan yowana Bali sané wikan mabasa asing ketimbang wikan mabasa Bali. Kimud, kimud mabasa Bali jejeh kaucap kirang gaul. Sor singgih basa Bali sayan ical, waluya sakadi blabar. Ius globalisasi nepén jagat Bali puniki. Ida dané, basa Bali pinaka sarana sané dados pangéling iraga pinaka jadma Bali. Santukan asapunika, yéning iraga nénten ngraos nganggén basa Bali, druéné sinah, sinah kasujatian iraga pinaka jadma Bali pacang ical. Inggih, mangda nénten sakadi asapunika, ngiring égarang kayuné tur sareng-sareng nglestariang budaya Bali. Sampunang jejeh, napi malih kimud mabasa Bali. Iraga pinaka jadma Bali sapatutné ngrasa bangga sareng basa Bali, pinaka silih tunggil budaya Bali. Para pamiarsa, pamekas para yowana sané tresna sihin titiang. Iraga yowana Bali, jadma sané embas ring Bali, sampun sapatutné iraga sutindih tur nglestariang basa Bali. Yéning nénten iraga sané ngupapira basa Baliné, sapasira malih? Iraga yowana Bali patut setata mlajahang angga mangda dados yowana wikan tur wicaksana. Santukan wantah yowana wikan tur wicaksana sané pacang ngrajegang basa Bali. iraga para yowana Bali. Pinaka titi pangancan panglimbak kaajegan basa Bali, sané dados panglantur pinaka pilar prana pawangunan jagat Bali. Santukan asapunika, iraga patut nyarengin berpartisipasi sajeroning ngrajegang basa Bali. Sapunapi carané? Carané kakawitin antuk padéwékan iraga soang-soang. Inggih punika, nglumbrahang déwék ngraos nganggén basa Bali. Sampunang jejeh napi malih takut nénten bisa. Yén iraga sampun lumrah ngraos nganutin sor singgih basa Bali, druéné sinah kasujatian iraga, ampura, druéné sinah iraga pacang wikan mabasa Bali. Yéning sampun wikan mabasa Bali, iraga taler patut berpartisipasi sajeroning nyobiahang tur nglimbakang basa Bali. Mangda sami semeton Baliné dados wikan mabasa Bali. Sajeroning berpartisipasi nglimbakang tur nyobiahang basa Bali, wénten makudang-kudang utsaha sané prasida iraga laksanayang. Silih sinunggil inggih punika ngwangun organisasi penggemar basa Bali. Malarapan antuk organisasi puniki, iraga pacang prasida ngicénin panyuluhan ka sekolah-sekolah miwah parajana. Mangda sami semeton Baliné wikan mabasa Bali, tur sadar lan ngresep pentingné basa Bali ring kahuripan jagat Bali, pamekas anggén nincapang rasa panyama braya ring kahuripan puniki. Sajeroning nglimbakang basa Bali, iraga taler prasida nglaksanayang acara-acara indik basa Bali, sakadi wimbakrama mabasa Bali. Wimbakrama sané prasida iraga laksanayang inggih punika wimbakrama masatua Bali, mapidarta basa Bali, lelampahan basa Bali, darma wacana, ngwacén puisi Bali, miwah matembang Bali. Lian ring wimbakrama, iraga taler prasida nglaksanayang acara Festival Basa Bali, Kriya Loka, miwah Widya Tula. Malarapan antuk utsaha utawi acara-acara sakadi puniki, pastika pacang ngawinang para jadma Baliné dados jemet mlajahin basa Bali. Lian ring asapunika, iraga pinaka yowana Bali prasida ngapikenohin kreativitas iraga. Upaminé makarya cerpén mabasa Bali sané madué alur cerita sané melah mangda nudut kayun sané ngwacén. Iraga taler prasida makarya poster raris pasang ring genah-genah sané sai karauhin olih akéh para jadma. Utsaha sakadi puniki pastika pacang ngawinang para semeton Baliné setata éling mabasa Bali. Ida dané, mangkin iraga wénten ring jaman globalisasi. Teknologi sampun sayan canggih. Kecanggihan teknologi puniki prasida iraga pikenohin sajeroning ngrajegang, nyobiahang, tur nglimbakang basa Bali. Upaminé, makarya kontén-kontén pepelajahan indik basa Bali. Lian ring punika, iraga taler prasida makarya website utawi artikel mabasa Bali, sakadi website sané mawasta Basa Bali Wiki. Lian ring asapunika taler iraga prasida makarya akun media sosial sakadi Facebook, Instagram, Twitter, pinaka genah mlajahin basa Bali. Yéning sakadi asapuniki utsaha iraga sareng sami, pastika kecanggihan teknologi nénten ngicénin dampak sané kaon kémanten, nanging taler ngicénin dampak sané melah majeng ring semeton Bali. Yadiastun jaman globalisasi mempengaruhi, nanging iraga tetep wikan mabasa Bali. Inggih, Ida dané sareng sami. Ring baosé sané sampun titiang aturang iwau, prasida titiang cutetang sakadi puniki. Basa Bali sampun sayan ical sangkaning ius globalisasi. Santukan asapunika, iraga pinaka yowana Bali, sané dados panglantur pinaka pilar prana pawangunan jagat Bali, patut madué upaya-upaya sajeroning ngrajegang, nglimbakang tur nyobiahang basa Bali. Utsaha-utsaha sané prasida iraga laksanayang inggih punika, kapertama, nglumbrahang déwék ngraos nganggén basa Bali. Kaping kalih, nglaksanayang acara-acara indik basa Bali sakadi Wimbakrama, Widyatula, Kriyaloka miwah Festival Basa Bali. Kaping tiga, ngwangun organisasi penggemar basa Bali. Kaping pat, makarya cerpén, poster, média sosial, kontén-kontén pepelajahan, pinaka genah anggén malajah basa Bali. Ngiring sareng sami nglestariang basa Bali. Inggih, Ida dané sareng sami. Wantah sakadi asapunika pidarta ring titiang amatra. Dumugi wénten pikenohnyané. Titiang nunas sinampura. Yéning wénten baos titiang sané nénten manut ring manah, titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Basa Bali lestari.